No, mis te arvate, mida ma nüüd teile näitan? Vale vastus. Palav! Täiega palav on. Detsembrikuu kohalikud haigestuvad külmetushaigustesse. Mingi 35 ainult, no, mis sa teed? Ega elu on karm. No, pista pea välja ka, inimesed tahavad näha sind. Kaua sa mullitad? Yeah! Bravo! Kõlka mornud! Sa mullitab, näe. Ja kilpkonna onu mullit tegid aitummer kirkummer. Oi jumal. Kui see vihastab, siis peab ära jooksma. Ma oskan öelda, ega elu on üllatusi täis.